Hi loci sunt ex certi ex opere caro lieger, cui index diurnarius latinus, quo non nulla continentur specimina sumt ex actis diurnis, quae carulo auctore multos annos, e sede Vaticana e debantur. Vi solari domus calefiunt. Tum pretium olii terrigenii seu naptai accenditur, id ioque periculust, ne homineist hieme gelita, et ni vos, si in suis habitationibus algescant, commode fit, ut vi solaris, quam natura abunde et gratuito praebet, in domesticusum transferatur. Variae quidem sunt rationes, sedic modus maxime frequentatur in tecto vel in parietibus soli expositis pinae laminae inter se satis provinquae alterae vitreae et PERLUCIDAE, lucidae alterae ex aere cuprio vel aluminio sunt positae inter quas transies aqua et solis ardore calescens ope antliae in receptaculum immititur unde ad caloris radiatores ac balneorum labellorumque epitonia ducitur. In foederatis Americae septentrionalis qui vitatibus, Canada, Europa, Occidentali, Japonia et Australia hic usus energiae solaris iam in valuit, vox energiae apud Hieronymum aliosque seriores occurrit, Praesertim vero in Israele, ubi trecenta, quinquaginta milia domorum hocmodo calefiiunt. Sed consilietiam etiam in euntur, ut vi solaris, quaestuos sai, prosit industriae. In Sicilia sede esperatur, ubi solis radis uvi electrica pariatur. Speculis radii solis in turri quinqua ginta metralta di riguntur in quaqua vaporat. Eius modi vero vapore palanga turbinalis movetur apt ad gingendam e electrite. Anno millesimo non gentesimo septuagesimo octavo. Albertus Einstein ante cento annos natus. In diaris teliorasi et non nullis studiorum sedibus celebratu est mense martio anno millesimo non gentesimo septuagesimo nono e lapsum saeculum, ex quo magni nominis vir Albertus Einstein primam lucem aspexit. Quen omnes no verunt acerrimum fuisse speculatorem venatorenque naturae, ac quidem pysicorum principem rerumque, eo pertinentium repertore eximium. Civis Germanus, sed genere Hebraeus, is natus est ulmae in urbe non ignobili, virtem Bergae, die quarto decimo mensis Martii, anno millesimo octingentesimo septuagesimo nono. Iam juvenilia etate, quo erat ingenio praestantissimo, arcanas quasten leges disciplinarum naturalium perspexit multque ad communem protulit fructu. Satis est memorareum auctorem fuisse Ilius Pusicae rationis, teoriam solemus appellare, quae relativitas vitas nunc patur. Ea, quae in disciplinae suae regioni invenit, difficillima sunt speciali studio non ex cultis. Qua propter, ut in quodam commentario periodico americano scriptum legimus fortasse solum quadringenti homines mente comprendere valent universa quae Albertus Einstein proposuit docuit tot meritis insignis anno millesimo nongentesimo quarto decimo in borussica academiam disciplinarum naturalium est cooptatus donatus quanno millesimo vicesimo primo premio nobeliano cum vero hitleriana factio in germania summa imperia adepta inexorabile odium piuleticum in hebraeus exercerit doctissimus vir noam patriam petit foederata sci vitae Americae septentrionalis quorum tamen non in sola pusica viringenti singeni versa batur sed etiam artis musicae erat peritissimus quipe qui fidicola violina scitissime canaret de inexplicatis rebus volantibus quae ufo vulgo dicuntur Carebrius in dies in diaries commentariis, periodicis emissionibus radiophonicis ac televisificis de inexplicatis rebus volantibus agitur quae compendiaris litteris ufo appellantur id est primis litteris verborum anglicorum unidentified flying objects quin immo disciplina cui nomen ufologia apud altioren quendam studiorum sedem instituta esse per hibetur. Multi sane profidentur se splendentes circulos vel orbes, voloc genus res aliam formam praeferentes in caelo vidisse. Quae quidem portenta non nullis macinula fotografica sunt impresa. Ut exempla sub iciam non ita priden apud urbe Aquila, quaest in Italia, arimundus fulgenzi, relator potographus, et Dominicus di Marzo, artifex potographus, imaginem eiusmo di rei in duorum milium metrorum altitudine caelum per volantis lenteque ad montem fiscellum progredientis, tele lenti colausi potographice expresserunt non fuit satelles artificiosus quem vocant non fuit aeronavis leo sprinkle psychologus idemque professor in studiorum universitate qui vitatis coloratensis quae est unae foederati qui vitatibus americae septentrionalis una cuxore talem rem luce conspicua inter se et montes adversos posita clare aspectit ante paulum temporis publicae securitatis custodes pavarici in regione, quae ingol stadio Drupoli et Albiburgo, seu Leucopoli, continetur, has inexplicatas res noctu volantes sunt contuiti, deisque ad moderatore suos retulerunt. Eas fuisse per magnas, fulgentissimas, quinquangulas, che lerrime sine crepitu machina menti motori transvolasse, colore flavo et rubro splenduisse, una exis in altitudine quincentorum metrorum constidisse, tende micantia edidisse signa et abiisse ue lociter mens Augusto hoc anno trecenti ufologi Londini convente gerunt. Attamen, tearum rerum volantium veritate, nihil certi ad statui potest. Anno millesimo, nongentesimo, septuagesimo, nono.